Borok munisu hasaka asai faike tornani kolok kotornani kwbangma imang nogo phiaba o imangno supungna thangui kosto tekto bigra rokno mesenui swkangui thangmani yagulobo tumuno sak hamya hai bemar kaisa jora kwdwkma romui manjagui tongkhe o imang rok bebak kwrai thangbayo o thinang rok bebakno chaya chugya wngui thango abo haino khoroksa bukhukni khairima singsa koktoma borokno khariyok rwkha simna tomakari edisi village ni Prakash Chandra tokmakari kami bisibo khobjaknai agunia Debbarmani bwsajak Reshmi Debbarmani koktoma chaitokha nogo bial bikhatano rujututino sak sak porinani Kwrwi lukurok sakno hamjaktei kokno hamjago hnai mani kokborok bai MA jora porinani septongo hnai abo pori paikha biarno horaino biaba paithak jora toma bemar bo manjakha bwsak sakrupmani jora sakrupmani saknai nogo thangibo hamliya personal doctor bai naijakma ulobo hamliya wngui paithak jora nokni rangri bo paijagui thango a jora no tai yogya kugya wngui social media ni bisingtwi lukurok bai kerengna nai chaitokha a mangpli rok no nugui a khairma singsa koktoma no nugui tongmanjakliya Tipramo thani boroi bedek TWF ni Vice President BUDHULAXMI Debbarma SHIBANJALI DEBBARMASONG o amchai kalaio MDC amchai ni MDC wngkha RABINDRA Debbarma bo tabuk TTAA DC ni bo EM o koktoma no khwnawui joto palbakha thangui tini nailekha Reshmi Debbarma no bini nukungo thangui nugui kha belai kharyokma singsa lekhapora khaimani yagulobo baithang yakmai bachana jorao no obahike kebel sak hamya nugui khairokjakha thangui suri laikha hamnani bagui thangui chubakha kaham sak naijana bagui phiaba asikbai ingya teibo nangkho chubachu aboni bagui no je o koktoma no khwnawui khairokne lukurokni thanio chubachu teibo nangkho hnoi Reshmi Debbarma no hai lekhapora kwrwngmani yagulobo o lekhapora no oktinani bagui tabuk sepnai tongma jora bono nung ang chuwamani bisingtwi khairokma rekhe kukubino bo dofani kaisa thong wngui bachanai khagonang lukurokni thanio Google Pay number bo rwjakha borokni bwkhaktwi number wngkha 9366213007 o number o nonbla mediana bobo belai khene bini mulyawan jorano sini tini romani bagi Hamya pharo tai joto hasteni lukurok nobo hai khulumung ya pharo tai bubagaram khulumung ya pharo tamni himala tini wo nong median bisni ang sanamo sungo jeng tinaro phaino phai bises ke miawo kaisa viral video viral nugui ang belai khene bakhayokha ang sini kan gano sini boromuna je SHIBANJALI Debbarma sini sendal TW sendal GS angkai bono ang logi ang phone ma khlaikya buku SHIBANJALI nong area boro tomakari mani tama abase belai kharek susu mane sini je takho je Phalguna Debbarma bo saisung khai yang khinu bini logi song Hamya yang kan basa je khobsa MA pass khaijak sarai nugo yang belai khen bakhayok khang tongmaliya abon bagi tini ang bono sai seng tini paisok laikya tai ani sini logio tini biseke sini sar EM Rabindra Debbarma tongo tai sini ang thain to saka sini buku SHIBANJALI Central GS tai ang BUDHULAXMI Debbarma ang mo TW ni Vice President tongo Central ni tai rojo to sini buku sung tongo warriors tai takuk sung tongo gabon ang sanamo sungo to tini o je Reshmi tini sajak nugui bini ja arthritis ne bini beba shorirok sajago tabo mane bo pura bekereng simising thangmai nam tik to jeng khana paikha baigio balai khan mane sak bori rokta gei obahike se bo kisar ang puisar income khlaiei bo porashona khlaiei balai khan ang mane khap khai rokate hambai mama rakha base kosto khai MA pass khlai mane Kokborok ti MA pass khlai khab gat kini taw bo sak kham ganke tabuk dahin Kokborok ni kesa tulangna monai tongo bama haike o sakri rok nai mangkomo ang kha khlaio jeng tini phai kisimi jeng ya phlai ma ka chin TW torok theko
tai sarbo kisimi saraka tai borok kaisa rejak tongo kyar kodrok jadi abun ang hastini joto lukurung nang obuna musunga nang median bisingtei jasa ke pan kisa suwa jabaidi mo bairo guhati rogo thang kisa treatment khaijana bagi borok wanchoklai tongo rang puisa kerini bagi borok thanglai meya aba henglai tongo tai sini sarbo kokro langka aro edisi khermaro khan tubdi hinai aba heroke langi chung chikisa bono belai khana tabo khlanya nangi tongo bini buma bo saka hangken chen bo bini bohok sojjonya mana bohok mane khiwo maherok ni tongo bagi belai khairok ka sin takuk phalguna no bini nok nukhung aba hekana agunia no belai khairok ka bo sala borongai asake bini sajak tai bini logi sungna bo asake seba khlai tongmani laikani khlai tongmani to asuk jara sing tini phai nuk phaika kisim jasang Chubachu lai mangka amuni bisingtei borok kaitor bokno Chubachu hamari khaitu jehetu kaitor khlaime amung sakri amuna sang suri mung tongnai jara sini suri tongnai sini taku buku o area ba o amchai boro joto nang kobungna musung nongni median bisingtei borbo suri jabaidi birni bagai tai kisime sang joto no Chubachu woi borokni nukungno phaijisang borokno susto phaiti samani bisingtei sini Reshmi mutai kaham kai buni nukungno sal ulo sakiri bakiri phang khalai bong nukungno naito kiti saiman thong ani angke joto no kobungna musung asungna hambai Enggak, dia kirim dokter tanya sian sekali kya, upulah dokter suruh cari banyak kya, enggak tanya next sian sekali dokter kita santus dia, ini baru tujuan apa ini kan, aku nu sian senyata, enggak pun kore kya, GB admit luka, aku nu pas mana amti sini ton suku, tapi pohon ini lo nunggu tak kum ini, aku bawa vaksin nunggu, enggak bawa aku sabin mas saya dapat eselin so. Gang hingga tamang bini ba ani mini bin bu bukan kok tamakya engkau kuno sense dari kya ya dari kuno kaya sabnya apa kan mai koni kum zatang kalau ya sini saya ko engkau ya sini sayang tam bini ba ani hambai kini sing pemakari amsai ni Prakash Chandra Para sini takuk agunia Debbarma ni nukungo phaika Mia जों ससियेल मिडिया तै नुखा चिनि ताखौ पहर bo naifirkena je khoroksa MA pass bwrwi Reshmi Debbarma belai kheno sakhamya mane prai bo MA pass khai akoi nogo phaimani poreno bo sakhamya thanga bini yak puilao fulika robonka aboni pore khai chepta ngai একটা 28-30 মানে রোগ আইংখা অনেক চিকিৎসা খাইমা পরে ফোন হামিয়ানি বাগৈ Chubachu সানকা আং অবনি আগে বুমা যখন সরি হামিয়া প্রো আফ্রা আং বংনগো ফাই থাংজাক বুমা বতা ফোন হামজায়াকো আংকাই বড় অনেক চিকিৎসা খাইকা গাই তিনি অবনি বাগৈ না जों তিনি বন চুবানা বাগৈ ফাইকা অবনি বিসিঙ্গ আনি লগি দङ সিনি TWF नि सेन्ट्रल कमिटि नि एडभाइजर नि सिनि बर्मा भाइस प्रेसिडेंट बुधुलक्ष्मी देबबर्मा ताई TWF सेन्ट्रल कमिटि नि GS शिबानजलि ताई ओ एलाकानि सिनि वारियार्स रक बेलाय खेना खायरमा सिंसा म फेमिलि न नुखायगा नुखुंग न सुगजाया बिसि कलक मानो बिनि नुखुंग सा खामे मंकाबमा दंजाओ हाइफानो आगुनिया देबबर्मा खाबाइया खूब सातनो एक सकै बो सयै बो परिश्रम खाय नुखुंग एमन खाय बिनि नुखुंनायनारि अ नुखुंग MA पास लांगा खायनानि मटर ककबरक बिनि डिपार्टमेंट अफ MA खायगा आमगे बनो बेलक हामबाय जों कायथन थानि इसन थानि लुकरं थानि सुरिना बागै कयो अन्तत चुबाना बागै बो कयो बनकिया सुबा जाबायदि बजेनो किजा बिनि खक्सा खंनि बिसिंति फनो बो फातारागो थाङै गाहामखाय अन्त साग नाइजाक मानथै आसुनो आं नंनो बो बेला हामबाय अमनर किसा गाहामखा आवाय खायजाबायदि